Ende si eheton sian si Daud tung natuturo ulaning makacocokkeun hatikokan napinopan hamu madapu uhum hasitongan hamu ale anak ni jolma dangana lam hage duodo dipajadi-jadi ko hamuna di bagasan uhum gogo nani ula ni tangamuna isagior hamu di tanah on sian buktian pe sai magbalik do aka pagjahati ola nidang tubuh sai liru do aka sidok gabus tudo so bisa ni ulok do bisa nasidai songot ulak dari nangungu na sumongsong pinggol na asau nang dibege suara ni panubuti aka dapat demaktabasi segopangi mai pun nasidai bagasan pamangan nasidai ale de bata ponggol honma ngadol ni akai singa na bajak ale adonai semabau mana sida songon aik na lau moru dituju pe supianai HP songot akana tinap tanah ando songon asisi bang na pisak di degi doi bana aku songon silu maksa ijuk ni bogu-bogu na sosanga mira mata ni ake tagal so dihirim hudon muda do besa pilpil dunga dipupuhon di bata nang natata nang namasak maklastiko hama paktiko isogot ia dong di ida paktu boroni maksa pemuda bapatna di bagasan muda ni pagjahati jadi dohoni ni jol mama dapatan laba do HP paktigori tongon narong di bata na manguhum bukti bion